lahat nito, te? Ano kita ka na? Ka na. Lahat na lang tikman. Halos smart. Halos smart. Martin Israel, what is that? Pilay. So mineral. Masandok eh. Isa lang ka. Alina. Scoop. Ayos ay gilik tanda kung house. Anton have a last minute very that is for mura ka. Skip po. Lamo na talaga ito. Lamo na. Welcome for. Yeah. Ayos man, the house dus Lamong. for the kuning. Ang sarap yung ano to, no? Yung mga ganyan. Kaya yung nga, sabay. ano to, ang collagen. Sarap na collagen. Ander keertje weer. Yeah. Hè? Yeah. Sabi mo dahil maaga sa, sabi mo maaga sa uwi. Oo nga, sabi nga niya kahapon, sabi ko, Salmon. kaya nga, hindi yan maasahan. Up until that is, I said, ikum wala, until the last moment. Lukte niet. Pilay. Goed dan. May tinamad. Behalve als ik erin echt nu dat we na. Anders vraag je die deurman. Is toch wel een beetje Nee. bijna schokken nu. Ik zie het bijna nooit. Sarap, no? Ja, die buurman van de buurvrouw, dat is elke dag hangen. Omdat als ik maar de deur Hindi ko lang nakita kanina ang umaga. Maar de buurman, Hindi ko nakita. Ano sarap naman siya? Oh my goodness, eh. Te, sana progress talaga, te. Ha? Sa aging na. ja. En dan gaat hij in de hoekje. Pagka kami nakatutibel. Ako na pala din. Dati, lagyan ko ito ng kanin. Kung rehearsing ba kung ano, walang kanin na. Sabi ko kasi gusto, alam ko nga. Misschien is zijn Martin ook een beetje depressief. Mabaya na yung bata yan. Tikit ako, tikit. Asawa? Inano ko na yan, tapos ito, inuwan ko na. Plato na lang. Ito, tinibla. Luto na rin yan, dala ko. Kaya mabilis lang. Magic yun, sinigang, at saka yung prito manok. Nakababad naman. Kababad na. Very good. Bisaya, pero lahi-lahi may mga. Well, birthday celebrant. Andito kami. Tignan niyo po yung pagkain namin. Tanawa mo pagkain. We have chicken joy. We have pata. We have dinuguan from Ate Bili. At sinigang, oh. Sinigang pa kami. Ate Jane. Hi, Ate Jane. Hello! Oh, Ate Bells. Ate birthday fell daw. Ate Bells. Hello! Mama! Ate, magbahay ka, ate. Karang. Oh, kumain na kayo. Birthday celebrant. Oh. Kain kami hat. Awa. Awa. Ta. Nawa ko ako dinuguan. Dami ko. Yay! Hi, kami, oy. Thank you, Lord. Nakapili sinigang, oh, no. Ja, jij zegt thank you Lord, maar Billy heeft gekant. Ayan! Thank you, Ate Bells. Thank you, Bells. Lekker hoor, Billy. Ja, soms dan denk Hindi, ik... ikaw kami luto nila, te. Basta, ano rin pa sige isa. May naman yun dito na. Ikaw rin pagkaon na kami yung kanagang ba yan? Hindi mo ganang tawag sa kaulog. Lalo na, lalo na. Damo. Tayo, Ako na tuwan. Bose. Madami ang papalit. Nagdala. Ikaw na ito ka. Ilaw si Pang. Pang. Madami yung papalit. Mabait lang. Pero sila. Sa English. Tapos. Yung masinan. At iwan din po dito. Big stick. Big stick like a big stick. Ano yung kanila yan? Yan, ano ko may gusto ko na. Katulong ko siya. Binuan. Ito na. Ang bata. Ang bata. Uiteindelijk, werk je? Alaman na. Alaman Droga. Kijk. Ja, na. ruilen. Kaya may besok pa. Baka makita ko sa video, mga tiwala. Gusto mo na. Huwag mo naman.